Korea. Wow, there are many Korean food here. What should I eat? Hi, Who are you? don't worry, I'll be your guide. Wow, Let's go! We have many traditional food. Oh, really? What kind of food? 불고기, 김치, 삼겹살. Wow. No. My favorite food is tteokbokki. What is tteokbokki? 네, 여러분 안녕하세요. 오늘은 저희가 떡볶이를 먹어볼 텐데, 자, 우선 여기 우리가 잘 알고 있는 기본 떡볶이 고추장 양념인 것 같아요. 또 하나는 짜장 떡볶이, 그리고 여기는 베이컨 크림 떡볶이입니다. 맛있게 먹어볼게요. 와!